Throughout iti history iti Christianity, ada naging mangisurusuro nga kunada nga di bali tanay salakan tayon. Mabaling nga ramidin tayo tikay tayo. May isang example dito ikat dito'y church iti Pergamum nga ada dagiti sursuro dagiti Nicolaitans. Nga ti sursuro da kat tatangan na isalakan kan mabalin kun naman na isalakan kan namati ka ti Diyos mabalin mo araminan iti kay kayat mo ti bali tanay isalakan kan. Dagiti di ko na tayo nga inabuso da iti parabol iti Diyos. Ada ito iti may isang ako na tayo nga ingga na di chimpo na Apostol Pablo ingga na ratahaan nga na hanga na idep da iti nga sursuro nga nagbaling alisin siya. Iti may isang tao nga kunana nga naisalakan isuna and mabalin na amin nga raramidan ti kay kayat na. Han nga mabalin di jay kunati sa ti Diyos iso nga naisurat iti libro iti 1 John. Di pinaka focus iti 1 John kat korektara na. Isimpan at isursuro nga haan nga mabalin nga kunayo nga naisalakan kayo. Inawat yun ni Kristo Jesus kat naisalakan kayo kat usaron nyo rin tangalisin sayo nga garamig kayo ti basol. Tano na ita ti panunot yo ipakpakita na lang hanga pudpudno iti pamati nga hangkay pudpudno nga naisalakan. So that is the argument ni 1 John nga diay. And actually uray dito'y church iti Pergamum. Dahito iti kinurektar na apostol ni Apo Diyos nga kinonfront ni John the Beloved. Kunana dito'y Revelation chapter 2 nga iso iti adult tayo dahito YouTube nga na ito. Kunana dito'y so thou hast also them that hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. So iti unag iti church iti Pergamum na adal tayo dilas ada daytoy church nga dayto kat ada iti syudad iti sentro iti pagano. And amutay met no kunam tayo nga sentro iti pagano dagiti practices ditoy di panawon nga diay talaga nga do iti templo blatantly talaga nga dagiti tattao kat awan bainda nga garami iti basol. And iti unag iti church, dahil iti kahit nga ibaganap ni John the Beloved and kahit nga konfrontar ni Apo Diyos is the false Christians nga ibabainda itinagan ni Apo nga susaranda itinagan iti Apo and yet bakbaklayon da iti sursuro ni Nicolay diti unag iti simbahan diti Pergamum. Dahito sursuro nga na iti nga doktrina ni Nicolay kat dahito iti kunatay nga mabalin nga makiparticipate kayo iti pagpagano nga raramid. Mabalin nga dagita na i-offer iti altar iti ribribulto, dagiti na i-offer dagiti altar, dagiti judusyon, dagiti pagat. Mabalin nga kanan nyo dagita. So makitayo iti compromise nga mapaspasamak. And di may sapay dito ada ti sexual worship nga mangyari kanya dagat mabalin nila. So there is a prostitution yung iti templo nga in the name iti religion kayat dagiti lalaki kan babae nga agsasabatan ni jay and they have their kunatayo nga kalukuan kan binabastos nga raramidan ni jay. And kunani Apo Diyos please. Hanyo nga usaran nga gapus na kunayo nga naisalakan kayo you could do all dagiti nga raramidan di tayan nyo. No pudpudno nga naisalakan kayo please, panaknakan nyo nga ada iti Diyos. Panaknakan nyo nga nagbabawi kayo. Panaknakan nyo nga ada ti pamati nga pudpudno. Panaknakan nyo nga ni Kristo. Kat iso ti mang tengtengal kat nagsamitar kayo. Kanya na kat intalak iti biyagyo kanya na. So that is da iti kunatayo nga Nicolay. Anya ti connection na iti panawan to data. Di connection na data kat kastoy. Di kompormiso iti unag ti eskwelahan. No cheater dam amin, kaduan da ka cheater, may ngayon ka nga makisasali because normal kanya na diyan. Normal da giti ka eskwelahan tayo nga cheat so ada yung tendency, uray si kanura duma, masulisog ka ako namkat. No, normal mat lang da ito, hindi na alto. Pa uray siya, may ngayon na. Diyan nalaka ka nga may ngayon iti kalukwan, nga awan iti conviction mo.
When everybody says yes, ti panunot mo mat uri siya ka, yes ka mat. Since the majority kat accepted mat daytan. Haan namin nga kuna iti majority katusto. Adu iti kun kuna iti majority kat adayo ti sangwanan iti Dios. Iso nga kuna na dito, please, kagurgurak daytoy kompormiso nga daytoy. Jay, haan mo nga may takder iti pamatin. Jay uwan kalatan nga uwan, jay duming-duming mabalin amin latan, hanga mabalin ti sangwanan iti Dios. Naghigat kami, preacher, nung may sakay. Mawatan tayo di ay. Mabalin mat nga itakder mo, iti pamatim, iti tingada. Napasamak tayo iti biyag ni Daniel. Tidakkel nga sukat na di ay. Yes, naibulang da iti lions den, kulungan tilyon, ngam iti testimonyada kat dinanon da iti day biyag kan puso kan panunot dagiti talo kan upat nga pagano nga ari nga nagserbyanda. Gapus iti conviction. Man iti tao nga da iti conviction na nga ito eh. Ura iti gobyerno da iti issue. Gapus tayo ti uso, amin da pagtitinulungan da iti maysa. Ang kumanga mabalin di ay. We need people who has a godly conviction nga mangilaban tagpaiso. May panggap ti Diyos. Uray payag may sana, isuna, masapol iti tao nga mangilaban niya. Ngahan nga dependent isuna, iti kadwana. Nga urag may sa isuna, nakasagana, nagsagaba isuna, para iti nangisalakan kanyana. Kuna niya po kada kayo nga natinag iti kompormiso nga biyag. Dahito iti dawdawata kada kayo, iti 16. Agbabawi kayo. Tanuhan kayo nga agbabawi, daras nga apanak kada kayo. Katlabanak da kayo, iti saop. Here is a vindication iti Diyos. Kan panang disiplina iti Diyos ti anak na. Hana nga itolerate nga baybayan na lang ti anak na nga kasi nga mangibabayin iti nagana. God will quickly go to that man and he will discipline itang tao. And that is the point ni Apo Diyos. Please, punanay 17, kada kayo nga dati lapayag na, dengan nyo dito yung mensahe ti Espiritu ti Diyos. Tahang aglukloko iti Apo ti panang disiplina na, kadag iti anak na, nga awan titulang na, kan kompromiso iti amuna. Ada dagiti animal nga awan iti tulang na, such as dagiti jellyfish. No alam iti jellyfish outside iti baybay di danum, hana nga kaya nga takder. Iti mangsupsuportar iti bagi iti jellyfish kat nakadipindar isuna di danum. Tano anya ti tsura kan porma kan anya ti direksyon di danum maki flow lang isuna ijay. Namunoy katang magmaymay sa isuna outside iti danum awan tulang na. Adu iti Kristiyanong awan tulang na rata. Nga dependent da. Kunam lano nagtutured da no nagaruda. Ngam may sana. Pimpiman isuna. Please kapsat. God hates the compromisers iti pamati. Mangibabayin da. Kung mangibabayin ka. No nalaing ka. Nga managi kompormiso iti pamating iti diablo kun iti lubong. Agpanon ka kadwa. Agpanunot ka.